Кадерле дуслар, бүген без һезнең менән аҙналағы көн исемдәрен хәтеребеҙгә төшөрәбеҙ. Понедельник. Дүшәмбе. Беренсе көн дүшәмбе. Һаумы, дуҫым? Иҫәнме? Вторник. Шишәмбе. Икенсе көн шишәмбе. Көндөң, дуҫым, иң шәбе. Среда. Шаршамбы. Өсөнсө көн шаршамбы. Дуҫым, тырышаһыңмы? Четверг. Кесаҙна. Дүртенсе көн кесаҙна. Зарланма һин көс аҙға. Ну и, наконец-то, пятница. Йома. Бишенсе көн ул йома. Йома көн изге була. Вот и суббота. Шәмбе. Алтынсы көн ул шәмбе. Арыманыңмы әле? Да и воскресенье. Йәкшәмбе. Етенсе көн йәкшәмбе. Ял ит, дуҫым, һин, йәме? Вот и вся неделя. Уңышлы көндәр.